Bon tardi, bon tardi un bes mas rumannan. E tèst di meditashon awe mèrhinta na Kòrsou i awe tardi na Hulanda ku nos ta wòrdu hañá den Romanonan shete vèrsikulo diesinku te ku 20. I e ta bisa awe mèrdia, Pasobra loke mi ta hasi mi no ta komprondé, pasobra mi no ta praktiká loke mi kier hasi, ma mi ta hasi eksaktamente loke mi ta aboresé. 16, Ma si mi ta hasi eksaktamente loke mi no ta deseá di hasi, mi ta bai di akuerdo ku lei ku e sí ta bon. 17, Ma awor no ta ami ta esun mas ku ta hasié, ma piká ku ta biba den mi. 18, Pasobra mi sa ku no tin nada bon ta biba den mi, esta, den mi karni. Pasobra e deseo ta presente den mi, ma e hasimentu di bon sí no t'ei. 19, Pasobra e bon ku mi ta deseá di hasi, mi no ta hasié, ma mi ta praktiká eksaktamente e maldat ku mi no ta deseá di hasi. 20, Ma si mi hasi, ta hasi eksaktamente loke mi no ta deseá di hasi, anto no ta ami ta esun mas ku ta hasié, sino piká ku ta biba den mi. Amèn. Amen, amen. Danki, Edmira. Yes, Andrew, the mic is yours. Amen. Amen. At any moment you guys can't hear me, please let me know. Si na kualke momento mi no ta duidelijk, por fabor laga mi sa. Also for the translator, I pray the Lord will give you the spirit of tongues to translate his word today. I tambe pa e translator, pa Dios por dun'é e spiritu di papia den lenga pa e por translate e palabra awe. The devil is very busy. He's very, very busy. Excuse me? The devil is very, very busy. Satanas ta hopi druk bezig. And I just ask for everyone to pray. I mi ta pidi pa tur hende pa resa. The old song says, "Whisper a prayer in the morning." Manera kantika ta bisa, resa den Whisper, mainta. whisper a prayer at noon. I tambe resa mèrdia. It says, "Whisper a prayer in the evening to keep our hearts in tune." I tambe fleit un orashon den atardi. The song goes on to say that God answers prayers in the morning. I tambe e kantika ta bisa ku Dios ta kontestá orashonnan den mainta. It says God answers prayers at noon. I tambe Dios ta kontestá orashonnan den mèrdia. It says God answers prayers in the evening, so let's keep our hearts in tune. I tambe Dios ta kontestá orashonnan den atardi, dus laga nos kurason keda entoná. When I was growing up as a young boy, Temporada ku e tabata krese, un mucha hòmber chikitu, I was always told to do the right thing. Semper el a wòrdu siñá pa hasi loke ta korekto. I was always told what was wrong from right. Semper el a siña e diferensia entre bon i malu. I grew up knowing the right thing and the wrong thing. El a krese sabiendo kiko ta bon i kiko ta malu. I believed if I knew the word, E ta kere ku si e tabata sa e palabra, then I would be the best Christian I could be. L'e tabata e mihó kristian ku l'e por ta. But as I got older, I started to see the realities of Christian life and Christian people. Pero manera ku e tabata krese, el a kuminsá mira e realidat di e bida kristian i di ta un hende kristian. Now, I'm going to get straight to the point. I awor aki e ta bai ta duidelijk. I don't know about you guys in Holland, Mi no, e no sa di nos aki na Hulanda, but where I'm from, pero di kaminda ku e ta, young people have left the church. E hóbennan a laga iglesia. Not just young people, but I no people solamente e in hóbennan, general. pero tur hende den tur hende en general. So many people are leaving the church. Asina tantu hende ta bandonando iglesia. So many people have left the church Asina tantu hende a bandoná iglesia. without having an opportunity to meet Jesus Christ. Sin di haña e oportunidat pa konosé Hesus Kristu. When church becomes anything outside of Jesus, people will always leave. Ora ku iglesia transformá den tur kos behalve Hesus, hendenan ta bandoná iglesia. When you separate the spirit from the law, people will leave. Ora ku bo separá e spiritu for di e lei, hendenan lo bandoná. I am still young, but I've been doing this for over 20 years. Mi ta hóben ainda, pero e tin mas ku 20 aña hasiendo e kos aki. 20 years preaching around the world since I was 15 years old. 20 aña predikando rònt mundu for di tempu ku e tabatin 15 aña di edat. I have seen it and I know it. El a mira i e sa. And all I can say, I tur ku e por bisa ta. When Jesus is not in the picture, it is game over. Ora ku Hesus no ta den e kuadro, e foto, tur wega a kaba. You can know the scriptures until you are blue in the face. Bo por konosé tur e skrituranan te ora ku bo kara bira blou. To live it is the requirement. Dios ta atkerí na nos pa nos bib'é. Nobody cares about your preaching. Niun hende no ta interesá den bo predikashi. Nobody cares about your Bible knowing. Niun hende no ta interesá den bo konosementu bíbliko. If you don't live it, Si bo no ta bib'é, people will know. Hende lo sa. So I go straight. I go straight to the roots. Dus ta p'esei mi ta bai te na e rais, direktamente na e rais. God is love. Dios ta amor. If we are of God, Si nos ta di Dios, we must have love. Nos mester tin amor. If we don't have love, Si nos no tin amor, we cannot say we're of God. Nos no por bisa ku nos ta di Dios. So before I get to marriage, So promé ku mi yega na e tema di matrimonio, let's understand this first. Laga Let's nos understand this komprondé first. esaki promé. God is in charge of marriage. Dios ta enkargá di matrimonio. Dios ta na Marriage enkargo is di matrimonio. Marriage is his thing. Matrimonio ta su kos. If you plan to do marriage without God, Si abo ta plania di tin un matrimonio sin Dios, you are preparing for divorce before you get married. Bo ta preparando bo mes pa divorsio promé ku bo kasa. Pharisees can't do marriage. Fariseonan no por obtené matrimonio. Legalist Christians can't do marriage. Kristiannan legalista no por krea matrimonio. I'm gonna say it again. Mi ta bis'é atrobe. You can know the scriptures. Bo por konosé Skritura. The devil knows the scriptures. Satanas tambe konosé e Skritura. The devil knows prophecies too. Satanas tambe konosé profesia. But when someone hurts you and you're able to forgive, Pero ora ku un hende hasi bo doló i bo ta kapasitá na pordoná, that's Jesus. Esei ta Hesus. That's prophecy. Esei ta profesia. That's the last day church. Esei ta pone bo dura den iglesia. If the last day church only know the Bible, Sorry, esei ta e iglesia di e último dia. I That's si e not good iglesia enough. di e último dia solamente konosé e Beibel, It's not good enough. esei no ta sufisiente. The devils know that. Satanasnan tambe sa esei. Demons know that. Demoñonan tambe sa esei. What makes you Christian? Kiko ta hasi abo un kristian? What makes you separate? Kiko ta hasi abo separá? What makes you different? Kiko ta hasi abo diferente? The love of God in your hearts. E amor di Dios den bo kurason. That must be the difference. Esei mester ta e diferensia. Sister White says, Sister White, Hermana White a bisa. A well ordered home. Un kas bon ordená. A home that is well ordered. Un kas ku ta bon ordená. That is the testament of Jesus Christ. Esei ta e testimonio di Jesucristo. That's the testimony that we are Christian. Esei ta e testimonio ku nos ta kristian. If my home is not okay, Si mi kas no ta bon, my ministry cannot be okay. Mi ministerio tampoko no por ta bon. Now, this does not mean we don't go through troubles. Esei no ta nifiká ku nos lo no bai dor di problemanan. But what it does mean Pero e ta nifiká is that when troubles come, I Ta- run and flee to Jesus. Ta ku ora problemanan bini, lo mi kore i hui bai serka Hesus. A time bomb. What is a time bomb? Un tijdbom. Kiko ta un tijdbom? A time bomb is a bomb designed to explode at a preset time. Un tijdbom ta diseñá pa eksplotá na un momentu akuerdo, na e momentu ku el a wòrdu diseñá pa eksplotá. A developing and problematic situation which will eventually become dangerous. Un problema ku lo krese i eventualmente lo bira hopi peligroso. So we go to the Bible in Romans 7:15. I nos ta bai den e Beibel den Romanonan shete 15. This is not just any Christian. This is Paul speaking. Esaki no ta djis un kristian, sino ta Pablo ta bisando na nos. You don't know more than Paul. Bo no sa mas ku Pablo. He knows more than us. E sa mas ku nos. He's preached more than us. El a prediká mas ku nos. He's evangelized more than us. El a evangelisá mas ku nos. He's been around society. They know him. E tabata rondó di e sosiedat i nan The konosé. community know who he is. Henter e komunidat tabata konosé ken e The ta. world know what he stands for. E mundu tabata sa pakiko e ta para p'e. But Paul is realizing that there is a struggle. Pero Paul ta realisando ku e tin un pelea. The problem with the church E problema ku e iglesia is that we are not honest with each other. Ku nos no ta honesto unu ku otro. The reason why we are not honest with each other E motibu ku nos no ta honesto unu na otro is because we don't trust one another. Pasobra nos no ta konfia otro. If I am going through hell, Si mi ta pasando den fièrnu, I don't trust you. I mi no ta konfia bo, So I'm not going to tell you. Dus mi no ta bai bisa bo. The old song says, right? Welcome to the family. E kantika ta bisando, Bon The bini family of God. The e family of famia di God. Dios. The song says, bind us together. E kantika ta bisa, Uni nos huntu. With cords that cannot be broken. Ku ku kabuyanan ku nunka por wòrdu kibrá. Foolishness. Mentira. I said it loud and clear. M'a bis'é duidelijk. We don't like each other. Nos no gusta otro. Let's be honest. Laga nos ta honesto. We judge. Nos ta husga. We gossip. Nos ta hasi redu. We talk behind each other's back. Nos ta papia tras di otronan su lomba. We're jealous of each other. Nos ta yalurs riba otro We nan. hate one another. Nos tin rabia riba otronan. We can't even be happy for one another. Nos no por, por ta ni, nos no ni por ta kontentu unu pa We're not otro. We're not there for one another. Nos no t'ei kla para unu pa otro. I can't tell you my problems because you're going to judge me. Mi no por bisa bo mi problemanan paso lo bo bai husga mi. So guess what I do? Dus wak kiko mi ta hasi. I struggle and I suffer alone. Mi ta sufri i den mi problemanan mi so. So we say we're church. Pero nos ta bisa ku nos ta iglesia. But it's not true. Pero esei no ta bèrdat. When do we see each other? Na ki momento nos ta mira otro? When do we see each other? Na ki momento nos ta mira otro? Sabbath. Sabat. In 2024, Den 2024, we're still doing church this way, te ainda nos ta hasiendo iglesia asina aki. where we meet on one day Nos ta enkontrá otro un and bes expect to be family. i ekspektá pa ta famia. So the church is broken Dus e iglesia ta kibrá because families make up the church. pasobra igles famianan ta forma e iglesia. If the church is powerful, Si e iglesia ta poderoso, it's because the families are powerful. Ta pasobra e famianan ta poderoso. If the families are broken, Si e famia ta kibrá, the church must be broken. E iglesia tambe mester ta mester ta kibrá. That's the facts. Eseinan ta e esei ta de facto. You don't have to like it. Kisas bo no mester gust'é. That's just the facts. Pero esei ta e bèrdat. I evangelize outside. Ami ta evangelisá I pafó. speak I speak to non-Christians all the time. Mi ta papia na no-kristiannan hinter ora. I am outside. Mi ta pafó. In the world. Den e mundu. The spirit of God has to be inside of me. E spiritu di Dios mester ta den mi. Because people out there see it. Pasobra ku e hendenan pafó ta mir'é. I can't just be in church every week. Mi no por ta den iglesia solamente tur siman. Because the Bible says I must go outside. Pasobra Bijbel ta bisa mi tin ku bai pafó. But I can't go outside. Pero mi no por bai pafó. If my home is broken. Si mi kas mes ta kibrá. A.W. Tozer, before we read this Bible text. A. A.W. ta bisa nos promé ku nos lesa e Bijbel tekst aki. A great Christian author. Un bon oferta kristian. He said this. Un bon outor kristian a bisa esaki. If the Holy Spirit was withdrawn from the apostolic church in the New Testament, Si e Spiritu Santu lo a wòrdu kitá for di e Iglesia Apostóliko den e Tèstamènt Nobo, 95% of the work would have stopped. 95% di e trabou lo a stòp. But if the Holy Spirit was withdrawn from our churches today, Pero si e Spiritu Santu lo wòrdu kitá for di nos iglesia awendia, 95% of the work would continue. 95% di e trabou lo a kontinuá. I have to say that again. E tin ku bisa esei trobe. Let me say that again. Lag'é bisa esei trobe. If the Holy Spirit was withdrawn from the apostolic church in the New Testament, Si E Spiritu Santu lo a wòrdu kitá for di e Iglesia Apostóliko den e Tèstamènt Nobo. 95% of the work would have stopped. 95% di e trabou lo a stòp. But if the Holy Spirit is withdrawn from your churches. Pero si e Spiritu Santu lo a wòrdu kitá for di nos iglesianan. 95% of the work continues. 95% di e trabou lo a sigui bai. What are we saying? Kiko nos ke bisa? The apostolic church in the New Testament. E iglesia apostóliko den e Tèstamènt Nobo. Their only reliance was on the Spirit of God. Nan tabata sostené nan mes solamente riba e Spiritu di Dios. Guys, we are family. Shona, nos ta un famia. Do not take my words as an attack. No tuma su palabranan komo un atake. I am preaching the word. E ta predikando e palabra. You don't need the Holy Spirit to do church the way we do it. Bo no tin mester di e Spiritu Santu pa hasi misa manera nos ta hasiendo. Let that simmer. Laga esei kushi, bo por bisa. Introduction. Introduci, introduciendo. Opening prayer. Habri ku un orashon. Welcome. Bon bini. Announcements. Anunsionan. Song service. Kanto. Main prayer. E orashon prinsipal. Children's story. Ka, historianan pa mucha. Okay, meditation song. E kansion di meditashon. Offertory. Tuma of, ofrendanan. Sermon. E sermon. Lunch. E kuminda di mèrdia. AYS. AYS, what is that? Home time. Adventist Youth Service. Ok. Servisio di hubentut. Home time. Tempu na kas. You do not need the Holy Spirit. Bo no tin mester di e Spiritu Santu. You don't. You don't need Sorry, him. can You you don't. repeat it again? You don't need the Holy Spirit? I am able to run church service without Jesus. Mi ta kapas di tene un iglesia sin Hesus. Watch this. Wak esaki. Love your wife. Stima bo esposa. You need Jesus. Bo mester di Hesus. Wife, submit to your husbands. You need Jesus. Esposanan, someté na bo esposonan. Bo mester di Hesus. Parent your children in the Lord. Parentá bo yunan den Hesus. You need Jesus. Bo mester di Hesus. Yeah. Pray for deliverance. Need Jesus. Orashon pa liberashon. Bo mester di Hesus. Beat back the forces of evil in your home. You need Jesus for that. Vense e forsanan di maldat den bo den bo propio kas. Bo mester di Hesus p'esei. Love your enemies. You need Jesus for that. Stima bo enemigunan. Bo mester di Hesus p'esei. Forgive your wife. Forgive your husband, even if they're wrong. You need Jesus for that. Pordoná bo esposa i bo esposo, maske ku nan ta robes. Bo Say mester di Hesus. sorry. Say sorry, even if you're not, even if you're not wrong. Pidi diskulpa maske bo no ta robes. You need Jesus for that one. Bo mester di Hesus p'esei. You don't need Jesus to go to church on Sabbath. Bo no tin mester di Hesus pa bo bai iglesia Sabat. You don't. The devil can do that too. Bo no tin mester, Satanas tambe por hasi esei. In the last days, Den e último dianan, the world are looking for answers. E iglesia ta buskando kontestanan. And the church I e i e misa are stuttering. Ta bezig ta stutter. So let's read the text and Sufriendo. understand. Let's understand. biblically where we are I'm and sorry, why we Andrew. need the Sorry. help we need. You said the church is suffering. Stuttering, speech Stuttering. impediment, speech Si, impediment. e iglesia ta bezig ta pega den su palabranan. Stuttering ta ora ku bo ta pega, ora ku bo ta papiando bo ta gaga. Ate kos. E iglesia ta bezig ta gaga. Letterlijk vertaald. So while the world, they need us, the world, they need us. Dus mientras ku e mundu mester nos, e mundu tin mester di nos. How can we tell? How can we help the world and their families Kon nos por yuda e iglesia i nan famianan if we're not even facing our own pain? Si nos mes no ta bezig ta atmitiendo nos mes dolónan? That doesn't make no sense. E kos no ta klòp. E no They ta don't just need the sanctuary message. You're wrong. They don't. No tin solamente mester di e mensahe di e santuario, bo ta robes. Because the sanctuary message is about God's love. Pasobra ku e mensahe di e santuario ta basá riba Dios su amor. And God's biblical systems. I Dios su sistema bíbliko. Marriage and the family is in those biblical systems. Matrimonio i un famia tambe ta den e sistema bíbliko ei. You can know the three angels message, Bo por sa e mensahe di e tres angelnan, the 2300 days, e 2300 dia i anochinan, you can eat the right foods, bo por kome e kuminda korektonan, wear the right clothes. Bisti e pañanan korekto. Where is or where are your kids? Unda bo yunan ta? How is your wife? Kon ta ku bo kasá? How is your communication in your home? Kon ta bai ku e komunikashon den bo kas? But we're doing evangelistic crusades. Pero nos ta hasi kursonan evangelístiko. And we're preaching every Sabbath. Okay. Nos ta prediká tur sabat, ok. If the devil has the home, he has everything. Si e Satanas tin bo kas, e tin tur kos. But Paul was honest. Pero Pablo tabata honesto. Paul, unlike many of us, Pablo, no manera hopi di nos, he understood, "I can only do all things through Christ." El a komprondé ku e por hasi tur kos den Kristu. You might not want to be honest, but I'll be honest. Abo kisas lo no ke ta honesto, pero I ami si can't lo be a husband. honesto. I can't be a good husband without Christ. It's impossible. Mi no por ta un bon esposo sin Kristu. Esei ta imposibel. I am a devil without God. Mi ta un diabel sin Dios. The moment I think that I can live Christian without Jesus, E danger. manera ku mi pensa ku mi por biba un bida kristian, pero sin Kristu, ta peliger. Write these things down. Skibi esakinan. But let me read the text. Laga mi lesa e teksto. Which text was Romans it? 7. Romans 7. Romans 7. Romano 7. Romans 7. It says it very, very, very clearly, right? Listen very carefully. The text says, and I'm reading, right, in a version that will make sense to the listener. I e ta lesando un vershon ku lo ta hopi komprendibel pa e skuchadónan. Paul is saying in verse 15, Pablo ta bisando den verso 5, listen, listen to this. "For what I am doing, I do not understand." "Pasobra loke mi ta hasi, mi no ta komprondé." "For I am not practicing what I would like to do, "Pasobra mi no ta praktiká loke mi ke hasi, but I am doing the thing that I hate to do." Ma mi ta hasi eksaktamente loke mi ta aboresé." This is the problem. Esaki ta e problema. There is no safe place for these conversations. No tin un lugá sano pa e kombersashon aki. I guarantee you right now Mi ta garantisá awor aki that there are people online right now ku tin hendenan online awor aki who are suffering in their marriages right now. Ku ta sufriendo den nan matrimonio awor aki. And there's minimal places for them to go. I tin mínimo lugánan pa nan por bai. So when we in London, oh man. Dus si nos aki den London. Yes, we preach the prophecies, amen. Sí, nos ta predikando e profesianan, amen. Yes, we preach the last days, amen. Tambe nos ta predikando e último dianan, amen. But we have to provide our space in church. Pero nos mester prevalesé nos lugá, nos espasio den iglesia. For broken homes and broken families. Nos mester di nos lugánan disponibel den nos iglesia pa hogarnan kibrá i famianan kibrá. There are so many men in our churches. Tin asina tantu hende den nos iglesia. I am a man. Sorry? I am a man. Ami ta un hende hòmber. So let me say this with my chest. Dus lag'é bisa esaki ku tur su pechu. Men don't talk. Hende hòmber no sa papia. Amen. There's too much ego. Tin demasiado ego pa papia. There's too much pride. Tin demasiado orguyo. If you are weak Si bo ta swak and you are struggling, i bo ta sufriendo, humble yourself hasi bo mes humilde and reach out. I buska ayudo. Ask for help. Pidi pa yudansa. But the sad thing, Pero e kos ku ta hopi tristu ta, we did not learn that church is like this. Nos no a siña ku nos iglesia mester ta asin'aki. So the devil is killing us in private Dus Satanas ta matando nos den privá, while we act as though we are okay in public. Manera no, mientras ku nos ta hasiendo manera ku nos ta guereronan den públiko. Paul is breaking down the human conundrum, the human problem. Paul ta kibrando e problema humano. I want to be good. Mi ke ta bon. I want to be a great husband. Mi ke ta un bon esposo. I want to be a great wife. Mi ke ta un bon esposa. The things that I want to do, E kosnan ku mi ke I hasi. Can't do them. Mi no por hasi nan. She angered me. She hurt my feelings. El a hasi mi rabia. El a duna mi sentimentonan doló. Now there's revenge. I awor aki ta vengansa. No remorse, No remorso, pero vengansa. Just anger and hatred. Solamente rabia i odio. So the devil attacks the family because he knows if I attack the family, Dus Satanas ta ataká e famianan, pasobra ku e sa ku si e ataká e famianan, I get the church. Mi lo mi haña e iglesia tambe. And if I get the church, I si mi haña e iglesia, they're going to keep preaching the message. Nan lo keda prediká e mensahe, They're going to keep wearing the right clothes. Nan lo keda bisti e pañanan bon. They're going to keep. What happens is the church use godly things Loke ta pasando ta e iglesia ta usa e kosnan di Dios to hide their mess. Pa skonde nan shushinan, bo por bisa. Listen to this. Focus on what I'm going to say right now. Skucha esaki i focus na loke ku mi ta bisa awor aki. Some people leave a marriage Tin hende ta bandoná nan matrimonio by divorcing. Dor di divorsiá. Others leave a marriage Otro ta staying together. bandoná matrimonio dor di keda. Can I say that again? Yes, please. E por bisa un bia mas? Some people leave a marriage by Tin getting a divorce. Tin hende ta bandoná nan matrimonio dor di divorsiá. While others leave a marriage Mientras ku otronan ta bandoná nan matrimonio by staying together. Dor di keda huntu. How does that make sense? Kon esei ta bai? Are you willing Bo ta dispuesto? To stay together in mess. Di keda huntu den un shusheria? Instead of fixing the mess? En plas di drecha e e problema? God knows my heart. Dios konosé mi kurason. I can't stay in something that's not working. Nope. Mi no, mi no por keda den algu ku no ta funshoná. No. But, but I'm not leaving. Pero mi no ke bai. I'm not leaving. Pero mi no ke bai. So if I'm not leaving, I need to face my pain. Pero si mi no ta bai, mi tin ku konfrontá mi doló. So let me give you some science. Dus laga mi duna bo un par di You guys señal. know the Bible texts. Bosan konosé e Bijbeltekst. After this study, Despues di e studio aki, every study after this one, tur estudio despues di esaki, I'll be breaking down the biblical concepts of marriage, the family, and the home. Lo mi lo mi kibra pa boso chiki chiki e konsepto bíbliko di matrimonio i e hogar. But in the time that I have right now, Pero den e tempu ku mi tin awor aki, I need to build a foundation mi mester krea un fundeshi for you to understand pa bo por komprondé why change will never come ku kambionan nun dikon kambionan nunka lo no bini unless you face your pain. Si bo no konfrontá bo doló. Now listen very closely. Now skucha mi. 1 to 7 years old, 1 pa 2 aña, the child's brain is like a sponge. Un yu di 1 pa 2 aña su mente ta manera un spons. So when I was growing up, Dus mientras ku e tabata krese, biblical reference, amen? Mientras ku e tabata krese ta referensianan bíbliko, amen? Train up the child in Siña the e, way they should go. Siña e mucha den e kaminda ku e mester bai. So when they get older, Pa asina ora ku nan krese, now, yes, we know you can do your best and young people can still leave. We know this. Ya, mi sa, nos sa esaki ku bo por hasi bo best kon ku bo ke i tòg e hóbennan por bandoná iglesia. But if you model the Jesus way, Pero si bo model, du, mustra nan dor di modelá, imitá e manera di Hesus, even if they leave, ounke ku nan bandoná, the system has been embedded in the young person. E sistema a wòrdu poné kaba den e hóbennan. Now, the word trauma, listen very carefully, the word trauma E palabra trauma, skucha bon, e palabra trauma, in the Greek, it means wound. Wound. Den, na griego e ta nifiká un wond, un herida. So if I cut you in your arm or in your chest or in your back, there will be a Dus si mi wound. Dus si mi kòrta bo na bo man, na bo pechu òf na bo lomba, lo, lo bai tin un herida. So 1 to 7, remember, 1 year old to 7 year old. Dus di entre 1 pa 7, kòrda bon, 1 di edat pa 7 di edat, The subconscious mind is retaining information from the family environment. E subkonsiensia ta retené informashon di e environment familiar. So in Isaiah, when the Bible says, "Come, let us reason together," Dus den Isaías 1,18 ora Beibel ta bisa bini laga nos resoná huntu, that takes place in the frontal lobe, the conscious mind, which is at the front of the head. Esei ta sosodé den bo frontale kwab, kual ta bo konsenshi. So I am able to reason and function in this part of my brain. Dus mi ta kapas di rasoná i funshoná den e parti aki, ku e parti aki di mi mente. But my systems, my programming, my wiring is in my Pero mi, subconscious mind. pero mi sistema, mi, e manera ku mi ta programá, e manera ku mi ta sintá den otro, ta den mi supkonsenshi. So I have a 7-year-old right now. Dus e tin un yu di shete aña awor aki. She cannot be it if she don't see it. E no por ta e algu si e mes no ta mirando esei promé. She cannot know it if I, mommy and daddy, don't show it. E no por sabia si ami, mama òf tata, no mustr'el e promé. So daddy must have Jesus. Dus tata mester tin Hesus. Mommy has Jesus. I mama tin Hesus. But we still go through bad times. Pero tòg nos ta bai den tempunan difísil. So what do we show our children? Dus kiko nos ta mustrando nos yunan? We teach our children. Nos ta siña nos yunan. That weeping may endure for the night. Ku tristesa por dura den anochi. But joy comes in the morning. Pero felisidat ta bini meinta. But when I was growing up. Pero temporada ku e tabata kresiendo. There was just weeping. Tabata tin solamente yoramentu. Mom and dad, first elder, Sabbath school superintendent. Mayornan, mama ku tata. Tata tabata ansiano i mama tabata lider di superintendent. Abuse in the home. Abuso den kas. Shouting in the home. Gritamentu den kas. Fighting in the home. Bringamentu den kas. Trauma in the home. Traumanan den kas. Pain in the home. Dolónan den kas. Seeing my brothers in gangs. Mira mi rumannan den gangnan. Seeing my mom crying. Mira mi mama yorando. Being scared of my dad. Tin miedu di mi tata. And that was a Christian home. Esei tabata un hogar kristian. But then I go to church. Pero despues mi ta bai iglesia. Oh, happy Sabbath, happy Sabbath. Oh, ha felis Sabat, felis Sabat, ruman. Ah, how is everything going? Oh, kon tur kos ta bayendo? Everything's okay. Tur kos ta bayendo bon. So what happens is this. Pues loke ta pasa ta lo siguiente. A time bomb Un tijdbom is a bomb that goes off at a particular time. Ta un bom ku ta eksplotá na un momento apropiá. So when I was growing up young, I did not see what a happy home looked like. Des miéntras ku e tabata kresiendo e no tabata sa kiko ta un hogar felis, kon e I ta did situá. I did not know what a father looked like. E no tabata sa kiko un tata tabata I did siterá. not know what a mother was meant to be. E no tabata sa kiko un mama mester ta. What I saw affected my brain. Loke ku el a mira a afektá su mente. And now my system is negative. I awor aki su sistema ta negativo. 13 years old. 13 aña di edat. Why did I have so many girlfriends? Dikon e tabata tin asina tantu frei? Why did why did I join a gang? Dikon el a drenta den un gang? Why was I always fighting? Dikon semper e tabata bringa? And stealing? I hòrta? Why did I know murderers? Dikon e tabata konosé asesinonan? Why did all of my friends go to prison for murder? Dikon tur su amigunan a bai prizòn pa Why did I asesinato? why did I hate church? Dikon e tabatin rabia riba iglesia? Why did I run from God? Dikon el a kore pa Dios? This is why. Esaki ta dikon. Because nobody taught my mom and dad Pasobra ku niun hende no a siña su mayornan. I love them to bits. Amen. I e ta stima nan. Amen. But nobody trained them. Nobody showed them the way. Niun hende no a train nan, niun hende no a siña nan e They manera. got married, Nan a kasa. but they did not know how to even love themselves. Pero nan no tabata ni sa kon pa stima nan mes. My dad didn't have a father. Su tata no tabata tin un Or a tata. mother. Su tata Or a no mother. tabata tin, de su tata, su opa e no tabata sa ken su opa tabata òf un mama. So mom and dad were broken. Dus su mayornan tabata ta kibrá. Their system was negative. Nan sistema tabata ta negativo. My mom told me this. I su mama a bis'é esaki. She said, "Andrew, E di, "Andrew, I wanted to be the mom I wanted to be. Mi tabata kier di ta e mama ku mi mester tabata. But I didn't know how." Pero mi no tabata sa kon." And this is why we start here. I ta p'esei nos ta kuminsá akinan. Because marriages are breaking right now. Pasobra matrimonionan ta kibrando den e temporada aki. We want to stay together. Nos kier keda huntu. We want to work it out. Nos kier drecha kos. But people just don't know how. Pero hendenan no sa kon. So listen very carefully. Skucha kuidadosamente. Do your own research. Don't take my word for it. Buska pa bo mes, buska pa bo mes pa bo no tuma solamente su palabra no. Your systems and your habits are in the subconscious mind. Bo sistemanan i bo hábitonan ta den bo supkonsiente. This is why the Bible says, I ta p'esei Beibel ta bisa, not let this body be in you, no laga e kurpa aki ta den bo, let this mind be in you. Laga e mente aki ta den bo, Kristu. Fixing your marriage has nothing to do with fixing your spouse. Drecha bo matrimonio no tin nada di aber ku drecha bo pareha. Fixing my marriage is about fixing me. Drecha mi matrimonio ta nifiká drecha ami. It's me work. It's Andrew work. E ta un trabou di ami, e ta un trabou di Andrew. It's my self-development. E ta su mes kresementu. It's my prayer life. Ta su bida di orashon. It's my study life. Ta su bida di estudio. I need humility. E tin mester di humildat. I need God's love. E tin mester di amor di Dios. If your marriage is in turmoil right now, Si bo matrimonio ta den momentonan difísil awor aki, just for this moment here, djis pa e momento aki, take your eyes off your spouse and look in the mirror. Kita bo wowo for di bo esposo i esposa i wak den un spil. When I looked in the mirror, Ora ku mi wak den spil, I saw pain. Mi a mira doló. I saw trauma. Mi a mira trauma. I saw hatred. Mi a mira odio. I saw anger. Mi a mira rabia. The reason why marriages break through infidelity E motibu ku matrimonionan ta kibra dor di infidelidat, addictions, adikshonnan, it could be going to find someone else, ta pasobra nan ta buska otro hendenan, it could be pornography. E por ta pornografia. This is what neurologists say. Esaki e neurólogo ta bisa. Addiction is not about what you're running to. Adikshon no ta basá riba loke bo ta koriendo i na dje. It's about what you're running from. E ta basá riba loke bo ta koriendo for di dje. So I couldn't treat my wife right, Dus ami no por a trata mi esposa bon, but I wanted to. Pero mi tabata kier. But the pain inside of me Pero e doló den mi was still keeping the anger inside tabata tene e rabia paden and the resentment i e resentimentu and the unforgiveness. I e impordoná. Because I did not heal from the pain in my childhood. Pasobra ku mi no a restourá di e doló di mi infansia. I hope this word can be translated. Espera- Implicit memory. Implicit memory. What is that? So it's implicit memory is a neurological terminology. Implicit. Memorianan ku ta plasentero, memorianan ku ta Oh, satisfasente. Memorianan implasentero. Damn. Implicit. So I M P L I C I T Y. Implicit. Dus e ta implasentero. That's right. Now, implicit memory is this. Memorianan implasentero ta esaki. Diskulpa, ta memoria implísito, no implasentero. Sorry, danki pa esei. Masha danki. Memoria implísito, sorry. My mother and father used to scream at me when I was a child. Su mayornan tabata grit'é hopi tempu ku e tabata chikí. And as a result, I became fearful. I komo resultado, el a bira un hòmber hopi miedoso. As a result of my fear, I had a speech impediment. I pa resultado di su miedu, e tabata tin un problema ku papia. E no tabata por a papia bon. So every time I would come home, I kada bes ku e tabata bin kas, because of the pain in my household, dor di e doló den su kas, I learned how to run away from my problems. El a siña kon pa kore bai for di su problemanan. And I don't like to face things. I ta p'esei e no tabata gusta konfrontá kosnan. I learned, "Andrew, how are you?" I el a siña ku "Andrew, kon bai ku bo?" "I'm okay. I'm okay." "Mi ta bon, mi ta bon." "I'm okay." I learned that as a child. Mi a siña esei komo un mucha. Every time my dad would beat me or shout at me, Kada bes ku mi tata ta bati mi òf grita mi, scientifically speaking now, sientífikamente bisá awor aki, I am learning the behavior. Mi ta siñando e komportashon. So what my dad's angry, very, very angry. Dus mi tata ta rabiá, hopi rabiá. So now I'm angry. I ta p'esei awor mi tambe ta rabiá. I went to school and I fought every day, beating people every day. Mi tabata bai skol i bringa tur dia, bati hende tur dia. Robbing, stealing, breaking hearts every day. Hòrta, tira atrako, hòrta i kibra kurason tur dia. Then I'll go home. I'll go home. I despues bai kas. My heart is pounding. Mi kurason ta keda bati. I run to my room. Mi ta kore bai den mi kamber. That's when the girlfriends came in. E ora e vriendinnen a kuminsá bin aden. When our marriages are broken, Ora ku nos matrimonionan ta kibrá, only the children suffer. Solamente e yunan ta sufri. Watch this. Wak esaki. Someone needs to write this down. Un hende tin ku skibi esaki. Children are not attention seeking. Muchanan no ta buska atenshon. Children are attachment seeking. Muchanan ta buska um, atenshon físiko. Afekto, amor, afekto, Afekto, sorry. afekshon. Muchanan ta buska afekshon. Jesus gives us connection. Hesus ta duna nos konekshon. Family Apego. is about connection. Famia ta duna nos afekshon. Danki. Look at the power of God. Wak na e poder di Dios. Do your research. Hasi bo propio búskedanan. From ages 1 to 7, Di edatnan unu pa shete, secure attachment is solidified, is grounded. Apego sigur. Apego sigur. Afekto, un segur afekto ta un mester, bo por bisa. Secure attachment is an actual human necessity. Afektonan ta algu humano, un nesesidat humano. When, where, Attachment ta apego. Okay. Where there is no secure attachment, Kaminda ku no tin un apego seguro. Young people go looking for attachment. Hendenan ta bai buska apego. Hóbennan ta bai buska apego. This is why God said, train up the child in the way they should go. Ta p'esei Dios ta bisa, Entrená e mucha den e kaminda ku e tin ku bai. So you are securing your children in your family dynamic. Bo ta sigurá bo muchanan den bo den e famia dinámiko. Now watch this. Every female interaction I had. Tur interakshon femenino ku el a haña. I was only searching for the love I did not get as a child. E tabata ta solamente buskando e amor ku e no a haña komo mucha. So Ellen White speaks about this. Ellen G. White ta papia di e kos aki. When you consider marriage, Ora ku bo ta konsiderá matrimonio, you have to face your pain before you can unify with another human being. Bo tin ku enfrentá bo doló promé ku bo unifiká ku un otro humano. So now in my marriage, Dus awor aki den mi matrimonio, implicit memory memorianan implísito is this. This is it explained. Esaki ta e splikashon. If my wife shouts at me, Si mi esposa grita mi, my brain does not register it as it being my wife. Mi memoria no ta registr'é komo mi kasá. My brain brings me back to my troubled childhood Mi mente ta trese mi bèk den mi hubentut. and Den mi what I did as a child, I will now do as an adult. I loke ku mi tabata hasi komo un mucha, awor aki lo mi bai hasié komo un adulto. And this is why I said the devil is not scared of people who just go to church. Ta p'esei mi ta bisa ku Satanas no tin miedu di hendenan The ku ta devil iglesia. The devil is only scared when we face our pain. Satanas ta solamente spantá ora ku nos enfrentá nos doló. Because the devil knows that is the root of our actions. Paso Satanas sa ku esei ta e, e root di nos akshonnan, e rais di nos akshonnan. When there's a problem, Ora ku tin un problema, I run. E ta kore. My wife's not happy. Su kasá no ta kontentu. I haven't got time to address it. E no tin tempu pa adresá esei. Because in my childhood, when there was problems, Pasobra ku den su hubentut, na momentu ku tabata tin problema, we didn't face it. Nan no tabata ta enfrent'é. Proverbs 17:14 says this. Proverbionan 17 14 ta bisa asina aki. The beginning of strife is like letting out water. E komienso di Sorry, can you please say it, Proverbs what? Proverbs 17, Yeah? verse 14. Yes, I got it. E kuminsamentu di pleitu ta manera un dam kibrá. Yes? That's right. As from a small break in a dam. Ya, manera un dam kibrá. First it trickles and then it gushes. Promé e ta sker i despues e ta eksplotá. Therefore, abandon the quarrel before it breaks out and tempers explode. Desta p'esei tin ku abandoná promé ku e kibra i eksplotá. So when you leave many small things. Dus si bo laga hopi kos chikitu. And you don't address them. I bo no adresá nan. They will become big things. Nan lo bira kosnan grandi. And it could be too late. I lo por ta hopi lat. Listen very carefully. Skucha mi kuidadosamente. And please don't miss this. Please don't miss this. I por fabor, no pèrdè e pida akí. I had to understand. Mi mester a komprondé. When I had my daughter. Ora ku mi, ora ku el a haña su yu muhé. I found out. El a haña sa. The same way I was parented. Ku e mesun manera ku e tabata ta. Was the same way. Tabata ta e mesun manera. Was the same way I was beginning to parent my child. Tabata ta e manera ku su mayornan a a kria e, tabata ta e mesun manera ku e a kuminsá kria su yu. If Eduká. family, if family and marriage is so important. Si famia i matrimonio ta asina importante. Why doesn't the church have monthly meetings about marriage? Dikon iglesianan no tin un reunion I'm gonna tur pause for luna tokante di matrimonio? I'm gonna pause for that one. E ta bai tuma un pausa pa eseinan. If marriage is so important, Si matrimonio ta asina importante, why do we never address things until it's too late? Dikon nos no ta adresá nada si no ta te ora ta demasiado lat? Who taught us who who taught us how to be men? Ken a siña nos pa ta hende hòmber? Who taught us how to be husbands? Ken a siña nos pa ta esposonan? Who taught women how to be wives? Ken a siña nos pa ta esposanan? The Bible says that older women in the church Bijbel ta bisa ku e muhénan bieu den iglesia. Should be teaching younger women how to be wives. Mester siña e hóbennan den iglesia kon pa ta esposanan. Can I be honest, church? Mi por ta honesto, iglesia? That was a question. Esei tabata un pregunta. Can I be honest? Yes, go ahead. E por ta honesto? Hermana di sí. This is why not a lot of people. like when I preach. Ta p'esei no hopi hende ta gusta ora ku e prediká. Because I say things like this. Pasobra e ta bisa kosnan asn'aki. If you are a father on this call. Si abo ta un tata den e Zoom aki. Or you are a preacher as a father. Let's say you're a preacher. I bo ta un predikador, òf laga nos bisa ku bo ta un predikador. And your children and I bo yunan. yourself. So you and your children. I abo i bo yunan. Or you and your wife. I abo i bo esposa. Are not on the same page. No ta na e mesun página. Stop preaching. Stop di prediká. Okay, you being too hard now, but it's okay. Stop preaching. Stop di prediká. Church, can I be honest again? Iglesia, e por ta honesto un bia mas? That's what I did. Yes. That's what I did. Asina e a hasi. 2 years ago, church, 2 aña pasá, iglesia. I said to God, El a bisa Dios. I can feel the power dwindling. E por sinti e forsa. My power wife what? dwindling. It was going away. Ok, e por sinti e forsa ta kitando for dje. My wife had to go away to work for 4 months. Su esposa mester a bai pa bai pa trabou pa 4 luna. I said, "What?" E di I kiko? I said, "God, this cannot be done." E di Dios, esaki lo no por wòrdu hasí. We're fighting Nos ta pleita. back and forth, arguing. Nos ta diskutí bai bin. I don't like you no more. Ami no gusta bo mas. You don't like me no more. Abo no gusta mi mas. I ain't praying for you no more. Mi no ta resando mas pa bo. And she ain't praying for me no more. I e tampoko no ta resando pa ami mas. We became strangers in our own homes. Nos tabata ta hendenan deskonosí den nos mes kas. But God has never, and I have never seen the righteous forsaken. Pero Dios nunka i ami tampoko nunka no a mira e hustu desampará. I saw my daughter. Mi a mira mi yu muhé. She started to realize El a kuminsá realisá. the pain could not be hidden any longer. E doló no por a wòrdu skondí mas. I went to my wife. Mi a bai serka mi kasá. I took my child, my daughter, Mi a tuma mi kasá. and I Su, said to el a them, tuma mi yu muhé. I said to them both, I mi a bisa nan tur dos. "God is going to fix this. Dios lo bai drecha esaki. No matter what it takes, Maak niet uit kiko lo tin ku sosodé. God is going to fix this." Maak niet uit kiko ta kosta, Dios lo drecha esaki. I started to pray. I mi a kuminsá resa. I started to read my Bible again. I el a kuminsá lesa su Beibel atrobe. I wasn't trying to preach. E no tabata purba na prediká. My pulpit was my home. Mi púlpito, su púlpito tabata su hogar. If my family is not right, Si su famia no ta bon, I cannot step outside with God on my side. E no por sali pafó ku Dios na su banda. As I close, I awor ku manera e ta bai sera, I want to give you guys, just for today, one strategy. Mi ke duna boso solamente pa awe un strategia. Please write this down. Por fabor, skirbi esaki. This saved my life. Esaki a salba su bida. And then we're going to end on One of my favorite Bible texts. I despues lo e terminá na un di su Bible tekstnan preferí. First, let me give you the strategy. Promé lag'é duna nos e strategia. Rupture and repair. Kiko? What? Rupture, rupture. So R U P T U R E. Rupture. Right? Rupture means a break. Aha, kibra. Yep, rupture and repair. Rupture ta Kibra. ruptura, ruptura. Sí, sí, dus kibr'é i repar'é, drech'é. Good, good. Rupture and repair is a marital strategy for success. Dus ruptura i repará ta un bon strategia matrimonial pa pa success. But it takes Pa éksito. But it takes humility and Pero love. e ta e ta e ta e ta tuma humildat. E ta kosta humildat pa hasi Kosta esaki. humildat pa hasi esaki. So you have to be humble and you have to love. Dus bo mester ta humilde i tin amor. So this is what rupture and repair is. This is how we safeguard our marriages. This is This how is we safeguard our marriages. Dus esaki ta ruptura i repará, ta nifiká i ta sneki nan a salba nan matrimonio. This is how we safeguard our relationship with our children. Asina nan ta salba nan relashonnan, asina nos por salba nos relashonnan ku nos muchanan. Nobody's perfect. Ningun hende no ta perfekto. We all make mistakes. Nos tur ta hasi fayonan. And we're not going to stop making some mistakes. I nos no ta bai kita di hasi fayonan. You are going to shout sometimes. Sorry? You are going to shout sometimes. Nos tur lo bai grita tin bia. We're human beings. Nos ta humanonan. Jesus threw the chairs and the tables in the temple. Jesus tambe a tira e mesa i stulnan den tèmpel. Rupture and repair. Kibra i repará. So, one day, Dus un dia, my wife, su esposa, we had the biggest argument known to man. Nan tabatin e des e pelea di mas grandi ku nan por a mira. I said, "I'm going to practice rupture and repair." I el a bisa e ta bai praktiká kibra i repará. Rupture and repair says, even though there is a break in the marriage, Maske tin un kibra den e matrimonio, marriages break not because of the rupture, matrimonio no ta kibra dor di e kebrante, marriages break because of the lack of repair. Matrimonio ta kibra dor ku no ta wòrdu repará. So what happens is we see these problems time after time, argument after argument. Loke ta pasa ku nos ta mira problemanan aki un tras di otro, argumentonan un tras di otro. Bad look after bad look. Mal mirada despues di mal mirada. What ruptures, what repair says, Loke ta repará ta, it says, "Chantal, let's talk." E di Chantal, laga nos papia. You hurt me, Bo a hasi mi doló. And I know I hurt you. I mi sa ku mi a hasi bo doló. What happened was bad, Loke ku a sosodé tabata malu. But we can't allow that to break us. Pero nos no por laga esaki kibra nos. While I am approaching the break, the rupture, Mientras ku e tabata ta the love in my heart creando e mientras ku e tabata admitiendo e breakup, The love in my heart, E amor den su kurason, my approach su aproche, Aserkamentu, aserkamentu. My approach is wooing, it's wooing, it's luring my wife back to me. Su aproche, su aserkamentu tabata ta tresiendo su kasá bèk serka dje. The Bible says, a soft answer Bijbel ta bisa, Un kontesta suave it turns away wrath, anger. por kita tur rabia, por kambia tur rabia. So when I go to my wife and I say to my wife, Des ora ku e bai serka su kasá i e bisa su kasá, I say, wife, i e bisa esposa, and I'm smiling now. I e ta smile awor aki. Now the anger's going down. I e rabia ta kitando. The devil is losing his power now. I e diabel ta perdiendo tur su poder. I'm not waiting till the next day. No. E no ta wardando te na e siguiente dia, no. I might wait 2 minutes, 5 minutes max. Mi por warda 2 pa 5 minuut maximal. But once there's a rupture, Pero mientras ku tin un kiebro, as the man, mi ta demandá I go to repair it. Komo un hòmber e ta bai, komo un hòmber e ta bai i drech'é. Amen. Amen. Because the devil, he will win if the rupture remains a rupture. Pasobra diabel lo gana si e asuntu keda kibrá. And when I repair the rupture, I ora ku e bai repará e asuntu ku ta kibrá, that becomes our system. Esei lo bira nos sistema. So we're not scared of bad times. No. Dus nos no tin miedu di temporadanan malu, no. We're not eliminating bad times. No. Nos no ta eliminá temporadanan malu, no. But what we are saying, Pero loke ku e ta bisando ta, we are going to face the problems head on. Nos lo bai enfrentá e problemanan. But it's prayer time now. I'm closing. But I got some serious statements to close with. Awor ta ora di orashon, e ta bai sera, pero e tin un statuto serio pa sera kuné. God is faithful. Dios ta fiel. If I could tell you how much times the Lord has saved my marriage, it will encourage you to hang on. Si mi por bisa bo kuantu bia Dios a salba su matrimonio, lo enkurashá bo pa tene. I am telling you, God is faithful to his faithful. Ami ta bisa bo, Dios ta fiel na esnan ku ta fiel. But we need change. Pero nos mester kambia. Can I ask a question? E ke puntra un pregunta? Is that okay? Ta bon si puntr'é? Yes. This could go left or it could go right. E kos aki por bai links òf e por bai rechts. I have to ask this question. Pero tin ku puntra e pregunta aki. Don't be embarrassed. Don't be ashamed. No tene bèrgwensa. When last, so let's look at the last five times we have Ban e delaster 5 besnan we have addressed marriage, the family, and parenting. Nos a adresá matrimonio, famia i edukashon di mucha. If anyone could give me an answer, you could be from another church, you could be from another conference, but could you give me the last five times? Si un hende por dunele e kontesta, bo por ta di un otro konferensha, bo por ta di un otro iglesia, pero si bo por a dunele delaster sinku besnan, where you've had a safe space ku bo ta tin e espasio sano, un espasio sano, to address pa adresá marriage, matrimonio, the family, e famia and parenting. I e edukashon di e mucha. And the sermon does not count. I e sermonnan, e sermonnan, sermonnan no ta konta den e pregunta aki. Any answers? Tin un hendenan ku kier a kontestá? Bo por hasiel na papiamentu, mi por translate si bo ke. You can say it in papiamentu, Hello. I can translate it. Hi. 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 It's very scarcely. It's It seems like people are too busy trying to catch the wind with the hand and forgotten what are the real vital things for us. Awor aki ta mustra ku hendenan ta asina bezig di purba na tene bientu ku nan man. And what else did you say after trying to catch the your wind with your hand? And that they are, it's like forgotten what are the essential and vital things for us. We are too busy running after things of the world. Nan ta bezig ta koriendo tras di kosnan mundano i ta lubidá loke ta esensial i vital pa nos mes. Thank you so much, brother. Thank you. Very shortly, very shortly, very shortly, we didn't have these five last time. So I'm from a different conference. I'm from Curacao, and we didn't. Okay. Yeah. So as Tico So, e no sorry, ta miss. tabata tin e no tin e lastu sinku besnan, e ta di Kòrsou, pero e no por bisa e lastu sinku besnan ku nan tabata tin e tres kosnan. Okay, can I give another strategy? E por a duna un otro strategia? All we need is one family to open up their house one evening and invite other mothers, other fathers who are struggling. Tur loke ku nos mester ta pa un famia por habri nan hogar i invitá otro mamanan, otro tatanan, otro mayornan ku ta ku ta pasando den difikultat. Guys, I'm going to be honest with you. Lo mi ta honesto ku bo. If we are not meeting regularly, regularly, Si nos no ta reuní regularmente, where we have an open space to discuss, study, and learn about family, marriage, and the home, ku nos tin espasio na obo pa siña, diskutí tokante di matrimonio i famia i hogarnan di famia, our children have no hope. Nos yunan no tin un hogar. Nobody wants to get married no more. Nobody. Niun hende mas no ke kasa mas. It's not good. Esei no ta bon. Marriage is a safeguard to the human being. Matrimonio ta un lugá hopi sano pa e hendenan. But there is nowhere for the Christian father or mother to learn about these things. Pero no tin ningun otro manera pa e mayornan kristian por siña tokante di e kos aki. These are the things that we should be meeting regularly to help one another with. E kosnan aki ta e kosnan ku nos tin ku reuní regularmente pa yuda un i otro kuné. Every head is bowed, Tur kabesnan abou, every eye is closed. Tur wowonan será. In my professional line of work, Den su profeshon di trabou, I'm a trauma specialist. E ta un hende spesialisá den traumanan. I am a parenting and family practitioner. E ta e ta praktiká den um, mayornan i famianan. Su praktijk ta den mayor mayornan i famianan. I'm gonna give you two stories before I close, very quickly. E ta duna bo, e ta duna nos dos historia promé ku e kaba, dos A historia young kòrtiku. a young woman messaged me 5 months ago. Un hóben a mensah'é 5 luna pasá. She said to me, I el a bis'é her husband, who is from church, no names, su esposo, kual ta di iglesia, no ta menshoná nòmber, we are divorced. Nan ta divorsiá. He is beating their son so badly E ta bati su yu hòmber asina erg that now when the son stays with the mum, she's telling me this, ku awor ku e ora ku e yu hòmber ta keda serka mama, e mama ta bisando, eh? the 6-year-old son is now viciously beating the mum. Ku e yu di 6 aña ta buska di bati e mama. 6 weeks' work. Un trabou di 6 siman. We worked, I worked with the son. El a traha ku e yu. And you know why the son was broken? I bo sa dikon e yu tabata kibrá? Because even though mom and dad are Christian, Ku maske ku mama i tata ta kristian, the young boy was simply crying out for the love and attention of mom and dad. E yu hòmber chikitu aki tabata solamente yora pa e amor i atenshon di su mama i su tata. How bad could that have ended? Kon malu e kos por a terminá? Last story, last case, and then we're going to pray. E siguiente historia, i despues pa nos resa. Another young lady from church Un otro dama tambe di iglesia called me yesterday, a bel e ayera, Sabbath evening. Sabat atardi. She says to me, I el a bis'é, my husband, su esposo, he beats me. E ta bati e. And that's when I said to myself, church, I asina el a bisa su mes, iglesia, it's hard for us to address what we're going through. Ta hopi duru pa adresá, bisa loke nos ta pasando aden. The reason why many of us in our churches, that's pastors, that's elders, that's leaders, whoever, ministry leaders, E rason di kon hopi di nos den iglesia, i esei ta nifiká pastornan, ansianonan i lidernan. The reason why we don't really address this topic, do you know why? E rason di kon di berdat nos no ta adresá e tópiko aki, bo sabi kon? Because it means I have to be vulnerable. Esei ta nifiká ku mi mester ta humilde. I have to be transparent. Mi mester ta transparente. And those are not words that the church are good at. Anto eseinan no ta palabranan, eseinan ta palabranan ku iglesia no ta bon den dje. Nobody wants to know who's going through what they're going through. Nobody wants to share. Niun hende no ke pa otro hendenan sa loke nan ta pasando aden. Niun hende no ke kompartí loke nan ta pasando aden. But here's my last text, and I hope that it gives someone hope. I really Esaki do. last teksto i mi ta spera ku e por duna un hende speransa di berdat. Second Corinthians 1, 1 verse 4. Oh Lord. 2 Korintionan 1 versíkulo 4. Listen to this dynamite of a text. Skucha na e teksto aki. 2 Corinthians 1. Yep, verses 4. 2 Korintionan 1 vers 4. This is what church is supposed to be like. Asina aki un iglesia mester ta. Watch this. I'm reading from the New Living Translation. E ta lesa di e New Living Translation. This is what it says. He comforts us in all our troubles. Kende ta konsolá nos den tur nos aflikshon. So that we can comfort others. Oh man. Asina nos tambe por konsolá esnan. Don't miss that. No faya e pida. You are going through what you are going through so that God can deliver you and that now you can go and help someone else. Bo ta pasando den loke bo ta pasando pa asina Dios por libra abo i pa asina bo tambe por yuda libra un otro. You're not alone. Bo no ta bo so. Don't beat yourself up. No rabia ku bo mes. Then it says this. Despues e ta When they are troubled, we will be able to give them the same comfort God gave us. Pa asina nos tambe por konsolá esnan ku ta den kualke aflikshon ku e mesun konsolashon ku Dios a konsolá nos kuné. So if your marriage has been broken, but now it's been redeemed, Dus si bo matrimonio ta kibrá i awor aki el a wòrdu redimí, why are you not telling people? Dikon no bisa otronan? Someone needs to know. Otronan tambe tin ku sa. There's a marriage that needs your story. Tin un matrimonio ku mester di bo historia. Father God in heaven, Tata Santu den shelu. We need you so much. Nos tin mester di bo asina tantu. The devil is a liar, Satanas ta un mentiroso. Marching around breaking our homes, Kana bai bin kibrando matrimonionan. Breaking down the wife and breaking down the husband. Kibrando e esposanan i In the esposonan. Name, in the name of Jesus, Lord, Den e nòmber di Hesus, Dios, steal a march against the devil. Pone un stòp na e diabel. Lift up a standard against him even now. Pone murayanan kontra dje for di awor aki. I pray, Lord, that you can build our houses again. Mi ta resa Dios ku bo por konstruí nos kasnan atrobe. Take away the ego, Kita e ego, take away the pride. Kita e orguyo, kita e ami. Give us your love Duna nos bo amor and your forgiveness i bo pordon and your grace. I bo grasia. Heal our homes. Sana nos kasnan. In the mighty name of Jesus, we pray. Den e Amen. Maravioso nòmber di Hesus nos ta resa. Amèn. Amen. Amèn. Amen. Brother Pastor Andrew, I have some Amen. questions. Thank you very Amen. Much for the, I will say, the fire preaching that you just did. Broeder Pastor Andrew, mi tin un par di pregunta, pero danki tambe pa e predikashi di kandela aki. The first question will be, could you please elaborate on the Holy Spirit, Jesus Christ, and God? I have trouble understanding the unity and being able to understand when you only mention one of them. Bo por please elaborá tokante di Spiritu Santu i Hesukristu i Dios? Mi tin un problema pa komprondé e unidat. Anto, when you only, anto tambe mi tin un problema ora ku bo ta menshoná solamente un di nan. Yes. Are we talking in relation to marriage? No, I I think I think what you said about the Holy Spirit, this person have a problem because they don't understand when you say Holy Spirit, and sometimes you say Jesus Christ or God. This he or she is asking why you are saying of mentioning those are part of each other. What's I think the person want to know why you call Jesus, Holy Spirit, or God. Okay, so first things first, I didn't have to say the Holy Spirit. So the direct answer, is this being translated? Si, Yes. Promé kos, e no mester a bisa, e no mester a usa e palabra Spiritu Santu, dus e kontesta direkto, ta? So the direct answer is that I didn't have to make a separation. Dus e kontesta direkto ta ku eigenlijk e no mester hasi ningun separashon entre nan tres. So as I preach the word So, mientras ku e ta prediká e palabra, with the understanding ku e komprondementu, that God the Father, ku e Tata, e Dios Tata, that Jesus the Son, Jesus e Yu, and that the Holy Spirit are one, i Spiritu Santu ta unu. Right? Without controversy. We know that Paul breaks this down. Sin ningun kontroversia, nos ta sin ningun kontroversia, nos sa ku Pablo ta So, biblically speaking, So direktamente bisa, For the Bible. Yep, biblically speaking, in 1 Timothy 3:16, Den Promé Timoteo Den nan Promé 3, Timoteo 16. 6, when the Bible says, "And without controversy," i ora Beibel ta bisa i sin ningun kontroversia, it says, I believe, "Great is the mystery of godliness." E ta bisa grandi ta e misterio di Godheid. That God was manifest in the flesh, Ku Dios a manifestá den karni, Jesus, Jesus, justified in spirit, hustifiká den spiritu, spirit comforter, spiritu konfortabel, seen of angels, timnan di angelnan, preached unto the Gentiles, prediká na e gentilnan, believed on in the world, kere den e palabra, and then received up in glory. I risibí den tur gloria. So what I'm trying to say now, putting that aside, I poniendo tur esei un banda, loke ku e ke bisa, ta? if I say God will help you, Si e bisa Dios lo yuda bo, or I say Jesus will help you, i e bisa Jesus lo yuda bo, or I say the Holy Spirit will help you, i e bisa Spiritu Santu lo yuda bo, according to the salvific story, konkordando ku the e salvation story, konkordando ku e historia di salbashon, one God, un Dios, three titles tres título had different roles to play. Tin diferente ròlnan pa hunga. This is why we make distinction. Ta p'esei nos ta hasi distinshon. For God so loved the world Pasobra Dios a stima mundu asina that tantu, he sent his son. Ku el a duna su yu unigénito. The Bible says it's the mystery, though. Di, Beibel ta bisa ku e ta un misterio. And in the Greek, Anto den griego, when it says the mystery of godliness, it actually means to close the mouth. Ora ku e bisa e misterio di Godheid, e ta pone pa nan tur tres den unu. Because that's what Paul was asked all the time. Pasobra esei Pablo tabata bisa tur tempu. How does it make sense? The Spirit, Jesus, God. Kon e ta komprendibel Spiritu, Jesus i Dios? So when I use them interchangeably, Dus pa ora ku e usa nan tur individualmente, I am not saying that when I say the Spirit, it can't be said of Jesus. E no ta bisa ku ora ku e ta papiando di e Spiritu ku e no ta papiando di Hesus. So God sent the Son. Dus Dios a manda su Yu. Son goes back up to heaven after he dies for us on the cross. Di Yu ta bai bèk shelu despues ku el a muri pa nos na e krus. And Jesus gives us himself. I Dios ta duna nos su mes. In the embodiment of the Holy Spirit. Den e kurpa di e Spiritu Santu. And I hope that makes more sense, but I e ta spera ku e ta komprendibel, pero. Let me be clear. Lag'el ta klaro. There are a million ways to break down the definitions of the Godhead and how it understands to the people. Tin miónes di manera pa splika i komprondé e God-eenheid, e Dios 3 den unu. But in the Bible days, in Paul's days, Pero den e Bijbeldagen, den e dianan di Pablo, this was one of the major questions that was always debated. Esakinan tabata e preguntanan, un dje un dje e mayoria pregunta ku tabata wòrdu debatí. And that's why I want you guys to remember that text in First Timothy. Ta p'esei nos tin ku kòrda e teksto di Promé Timoteo. Where Paul breaks it down. This is the mystery. He calls it the mystery of Ta p'esei godliness. Pablo ta kibr'el, kambiam'el e misterio. That is too vast for our mind. So even though I'm giving you a good breakdown, Des maske mi ta dunando bo un bon eksplika. The just shall live by faith. Ku e hustu lo wòrdu lo biba dor di fe. Because you can always out argument the text. Paso semper bo por tin argumento pa e teksto aki. And I hope that made I hope that made some sense. Mi ta spera ku e tabata ta duidelijk. Okay. Amen. Thank you. Amen. The next question. Do we need to be trained to open our homes for families to come together just for a proper guide? So, number one, Wara, nos mester habri nos hogarnan pa famianan bini huntu. Anto ki bo a bisa de laatste, Jason? To come together just for a proper guide. Many, Solamente, solamente pa problemanan? No. What I would what Ku si nos mester ta di train pa habri nos kasnan pa famianan ku tin problema, asina ku nos por ta guianan apropiá pa nan. Yes. Okay. Do we do we understand the term signpost? Nos ta komprondé e término di signpost? Do we Signpost. understand that terminology? Nos ta komprondé e terminologia ei? If we don't, No, I'll explain. No, we don't. No, we Being don't. a lighthouse. Lighthouse. Ok, ta manera di ta e toren di lus. Not necessarily. No direktamente. Signposting is this. Are you guys ready? If I Signpost. open my house to the Sorry? community, if I open my house to the church families, right? Si e habri su kas pa e komunidat, A young lady tells me in so she entrusts information to me. I un dama a konfi'é ku informashonnan. There's something called safeguarding. I'm sure we are all aware of safeguarding. Tin un kos ku ta yama guardianan sano. Mi ta spera Now- ku Salvaguardiar. Paraguardiá. So safeguarding says Dus e paraguardiá ta bisa, if someone says, "My husband is at home and he's abusing my child," right? Si un hende bisa mi kasá ta na kas i e ta abusá di mi yu, You may not be the right person to address that concern. Kisas abo no ta e hende perfekto pa adresá e problema ei. So if you open up your home, Pero si bo habri bo kas, you have to know how to signpost. Bo tin ku sa kon pa signpost. Signpost, yeah, signposting is making the right referral. So Signpost ta nifiká Señalá. referí na e hende korekto. So so watch this now. I can contact my pastor. Mi por tuma kontakto ku mi pastor. I can contact counselor. Mi por tuma kontakto ku konsoladornan. I can contact the police. Mi por tuma kontakto ku polis. Now I am saying this in cases of emergency. Eh, does that make sense? Mi ta bisa esaki den kasonan di emergensia. But E ta komprendibel? signposting, one more Sí. time. Un hende ku por yuda. Ok. Ku kiko mi, ku kiko bo mester yudansa? No, no, no. Mi a gewoon translate di un manera mas fásil loke ku el a bisa. Ah, ok. M'a komprondé. I can continue? Yes. Yes. So if I open my house and a safeguarding concern may come up, I would have to report that safeguarding concern to Dus mi have safeguard the family. Un kos wòrdu raportá na dje, e mester hiba esei na polis. E mester ta dispuesto na hiba esei na polis. Does that make sense, guys? And we are not saying that we are going to just call the police or call someone else. What we are saying, based on the concern, E no ta bisa ku e ta bai yama polis òf yama otro hende, pero e ta bisa basá riba e problema. We can't just pray over the concern. If I'm troubling my child, talk to me, guys. If I'm troubling my child, Nos no por solamente tin solamente resa. Si And my e ta forma un problema pa su yu. And my wife tells the church sister that information, right? I su esposa bisa e iglesia e informashon, eh? How this is the problem of the church. Esaki ta e problema di e iglesia. I'll pray for you. Mi ta resa pa bo, klaro. That makes no sense. Esei no ta hasi ningun kaso awor aki. The church must always remember E iglesia semper mester kòrda that spirituality is spiritual, ku spiritualidat ta algu spiritual, but it is also practical. Pero e ta algu práktiko tambe, ku bo tin ku pone den práktika. And my last point, because that was the deep end, that was the deep end. Esei el a bai den deep, el a bai den awanan deep i awor aki su last punto. Anybody can open their homes. We don't have to always go deep. Tur hende por habri nan kas, no ta tur be bo tin ku bai deep. It could be a woman's prayer group. E por ta un vrouwelijke gebedgroep. It could be a father's group where we come together and we just por bind and bond together. Grupo pa tatanan ku nos ta bind i bini huntu. It doesn't have to be everybody telling their darkest secrets. I no por ta solamente hendenan konta nan sekretonan di mas deep. It's more the community coming together, the families coming together. E ta That mas komunidat biniendo huntu i famianan biniendo huntu. In the right spirit, that is healing in and of itself. I den e bon spiritu esei ta nifiká sanashon riba su mes. That's therapeutic. It's bonding. Esei ta un terapia, esei ta un union. That's right. And can I give you a biblical text for that very quickly? Mi por duna un teksto bíbliko mas lihé? Hebrews 10 23 25. Hebreonan 10, 23 i 23 te 25. The Bible says, so he, yeah, the Bible says, right? But I'll read from verse 24. Let us think of ways to motivate to acts of love and good works. Hebrews, how much? 10 Hebrews 10, Yeah. 23 till 25, right? But I'm reading 24. Yeah. It's reading 24. I laga nos konsiderá kon pa stimulá otro pa stima i hasi bon obra. Now, what you do, sis, read 25. I awor aki mi ta lesa 25, I no laga di asistí na nos mes reunionnan, manera ta kustumber di algun, ma enkurashá otro, i muchu mas ainda ora boso ta mira ku e dia ta yegando serka. But then read Hebrews 3 now, verse 13, and it brings it all together. Hebreo 3, vers Yep, 14. 13. Read that one, my sis. Hebreo 3, verse 13. Yes, that's correct. Ma enkurashá otro dia tras dia, pa tanten ku por papia di awe ainda, pa ningun di boso no wòrdu enduresí dor di e engaño di piká. You see that? Let us exhort one another. How often? Every day. Every day. So I'm saying church on Sabbath cannot prepare us for the last Sabes- days. I e ta bisando, It's iglesia impossible. Sabat no por It's, prepará im- nos it's impossible. e That's di not biblical. temporada di fin. Ta imposibel. It's not biblical. There's no And- Bible text Bíbliko. No that directs us to do that. The Bible text for church ningun, no tin ningun Bible text ku por hiba nos na hasi esei. is God wants us to be family and community and one. Dios family. ke pa nos ta famia, un komunidat i unu. One body, different functions. Diferente funshonnan. That's right. And it makes the church job easier when the members aren't just depending on the conference or the pastor and the elders, but the members are binding together. E ta hasiendo Dios su trabou mas fásil ora ku e miembronan no ta solamente Amen. Sostené riba nan pastornan òf nan ansianonan, pero tambe unu sosteniendo otro komo miembronan. Amen. Next question. Next question. The next question says, does it matter who has to start the rupture repair strategy in a marriage? Does it has to be a man No, or a woman? No. But do you know why I'm saying it? Why Ta I'm saying it should be the Ken man? ku lo kuminsá e reparashon, sea hende muhé òf hende hòmber? No, man and woman can do the same in initiation. No, hende muhé i hende hòmber por duna e promé stap. But are you listening to the breakdown? Yes. The next question says, if parents are fighting in front of their children, Game but over. you ask the children how it's at home, they always gonna tell you it's good. How can I see? This, she's asking, how can she see if the children are being abused or are living in abusive home? Is that character of the children of lying that everything is okay? Is this normal? I understand the question. I den e hogarnan ku mayornan ta pleita dilanti e yunan i ora ku bo puntra e yunan ku tur kos ta bon, e yunan bisa si. Esaki ta i e yunan sa ku nan ta gañando. Esaki ta algu normal? And how can you see at a child that she or he is living in an abuse home or is being abused? I kon bo por mira ku un yu ta bibando den un hogar abusivo òf ku e yu mes ta wòrdu abusá? So professionally, there are many signs. Profeshonalmente tin hopi señalnan. And at the same time, I na e mesun manera, if you don't have the eyes, si bo no tin e wowonan, there are no signs. Si bo no por mir'é, no tin, si bo no tin e wowonan apropiá pa mir'é, bo no ta mira ningun señal. Amen. So I was in an abusive home. E tabata den un kas abusivo. Abusive homes, signs, you can list these signs, list these signs. Sorry? You can list these signs. Bo por a A mira lista, e señalnan aki. Lista di señalnan. Bo mira e lista di señalnan aki. When the children go to school, Ora ku yunan bai skol, disengaged in work, i ta hinka nan mes den, coming to school tired because they're not sleeping early. Nan ta bin kas kansá pasobra nan no ta drumi trempan. Some children, when you see evidence of neglect, Bo ta mira nan, bo ta mira evidensianan ku nan ta wòrdu neglishá. That shows up in cleanliness, hygiene, Bo ta mira esei den nan higiena, how they are kept. Kon nan ta tene nan mes. That leads on to depression and anxiety, yes, even in children. Esei ta hiba na depreshon i ansiedat. Low moods, low moods. Low moods ta, ya, mantenimiento baho. Children becoming recluse, children withdrawing. Muchanan ta hala nan mes for di tur kos. New friend groups, new friends. Amistatnan nobonan. More money. Mas plaka. They have new clothes. Nan tin paña nobo. I do these things for a living, so I know 100 more signs. But Mi sa di e kosnan aki, pasobra ku dus mi don't tin focus on the signs. 100 señalnan. Don't focus on the signs. Pero no focus riba e señalnan. Let me say this. Lag'é bisa esaki. It starts with us. E ta kuminsá ku nos. When you argue in front of your children, Ora ku bo ta pleita dilanti bo yunan, you are teaching your children how to communicate. Bo ta siñando bo yunan kon pa komuniká. The Bible says, Beibel ta bisa, and please don't miss this. I por fabor no mis esaki. 1 John 3:18. 1 Juan 3:16. It says, "My little children, my little children." 1 John 3:18. Ya, yu chikitunan. Yeah, keep reading, sis. No laga nos stima ku palabra ni ku lenga, ma ku echo i bèrdat. Key words. There's two key words in the text. How much? Two. Deed and truth. Echo i bèrdat. Scientifically speaking, Sientífikamente bisá, sorry. When children don't see it, they cannot be it. Si yunan no mir'é, nan no por hasié. What children see, they will be. Now the final answer. Loke ku nan mira, esei nan lo ta. I e They kontesta may not they may not be it in your house. Kisas nan no por ta esei den bo kas. Sometimes when your children get to 18, 19, 20, 21, what took place in their childhood comes to life. Kisas bo no ta mira den bo kas, pero ora ku bo yunan ta 18, 19, 20, 21, loke nan ku a sosodé den bo kas ta nan ta kuminsá sosodé den nan bida. This is why you cannot look for the imminent signs. You can't just look at the signs now. Ta p'esei bo no por no ta tur be bo por mira e señalnan for di awor aki. Trauma is not what happens to you. Trauma no ta loke ku a pasa, no ta nifiká loke ku a pasa ku bo. It's what happens in you. Ta loke ku a pasa den bo. As a result of what happened to you. Komo resultado na loke ku a pasa ku bo. So it may not show signs until Esei- they're older. E señalnan kisas no ta wòrdu demostrá. So what should we do? Dus kiko nos lo tin ku hasi? We must be right. If we want them to be right, we No. must be right. Nos mester ta hustu. Si nos ke pa nan ta hustu, nos mester ta hustu. That's why the text said, don't just tell them what to do. Don't just tell them what to be. Show them what they must be. Come on now, say amen. E teksto ta bisa no solamente bisa nan kiko nan tin ku hasi òf kon nan Amen. mester ta, mustra nan kon nan mester ta. That's Christianity. Esei ta kristianidat. Show them how they must speak. Show them how they must talk. Show them how they must act. Mustra nan kon nan mester ta, mustra nan kon nan mester hasi i kon nan mester aktua. I Next papia. question, my sister. I papia. Now, my brother, I cannot, I, this question, I don't think is, I don't want to ask it. Do you want to send it to me? Do you want to send it to I'm me? gonna send it to you. Yes? Okay. I'm No, gonna but send which it to you. question was it? Huh? Which question was it? It's not yours, it's somebody else. Caroline asks, but if you pastor or not, If your pastor are not trustworthy, what can you do? Sorry, I do not understand that question. If your pastor is not a trustworthy person, what can you do as a person? Can I answer that one? With love, can I answer that one? Can I Amazingly? translate it first? Sorry? Yeah. Yes, you can. Si bo pastor no ta un hende konfiabel, kiko abo tin ku hasi? Can I answer? Yes. Yes. And I mean this with my heart and my soul. Pray for your pastor. Amen. Amen. Pray for your pastor. Can I tell you why? Yes. What did okay. Let me I need to go to the text. It's right here. God is good. What, watch this. You guys ready for the text? What text is it? Matthew 7, verse 5. Matthew. Let me go. I'm at Mark. Matthew 7, verse 5. Yes. Abo hipókrita, saka promé. Damn. Abo hipókrita, saka promé e balki for di bo mes wowo, e ora ei lo bo mira bon kla, pa saka e stòf di wowo di bo ruman. That's it. Can Guys, you explain it? Yes. What it simply means is this, guys, right? Loke e ke No, men no human being ningun ser humano has been put in the place to judge. A bin po a wòrdu poní den e lugá pa husga. This is God's church. Esaki ta iglesia di Dios. The church E iglesia is the bride of Christ, ta e brùit di Kristu, not my bride. No di ami. Can I say that again? E por bis'é un bia mas? Yes. It's not my bride. The church is the bride of Christ. E iglesia ta e brùit di Kristu, no su brùit. I have so much problems in my home to fix. Hi. E tin asina tantu problema den su kas pa drecha. I have no time to even be concerned about a pastor who's doing a good job or a bad job. E no tin ni tempu pa wak un pastor ku ta hasiendo un bon trabou. It's Of not my un mal it's just not my job. Esei no ta su trabou. I am not saying that there cannot be untrustworthy pastors. I'm not saying that. Mi no ta bisa ku no mag tin un pastor ku no ta konfiabel. But I have things in my life Pero mi tin kosnan den mi bida that are not okay right now. Ku no ta bon awor aki. I haven't got time to look for nobody's sins but my own. Ami no tin tempu di wak ningun hende su piká ku no I'm di mi not saying that people are right. Mi no ta bisando ku hendenan tin rason. But I don't know anyone's story. Pero mi no sa no hende su historia. God knows the heart. Dios konosé e kurason. Man looks on the outward appearance. Hende hòmbernan ta wak e apariensia di pafó. God knows the heart. Dios konosé e kurason. Answer number three, and it's my final answer. Anto kontesta number tres, kual ta su delaster kontesta? Here goes. Watch, watch this now. Wak esaki bon. All right. Give me one moment, guys. Den un momento. Yes. Matthew 5:23. We know the text. Mateo 5, vers 3. Matthew 5, verse 3, right? Yes. Bendishoná ta esnan pober di spiritu, pasobra di nan e reino di shelu. Read 24 now, sis. Sorry? After 23, read 24. No, wait a minute. It's Matthew 5, verse 23? And 24. Ok. P'esei, si bo presentá bo ofrenda na altar i ayanan bo kòrda ku bo ruman tin algu kontra bo, laga bo ofrenda ayanan dilanti di altar i bai rekonsiliá ku bo ruman promé, i despues bin presentá bo ofrenda. Now listen to this guys, I know I'm taking long, but listen to this. Are you guys ready for this? E ta tumando un tiki tempu, pero skucha. Nobody. I Niun don't hende. think you guys are ready for this answer. Mi sa ku bosnan no ta kla pa e kontesta aki. No, not one person on this call. Are you guys ready? Ni un hende. Not one person on this call. Ningun hende akinan. Has been hated, and I'm gonna, I might get in trouble for this, but I'm gonna say it. A wòrdu odiá. Not one person on this call. Ni un hende akinan. Has been hated, has been hated. A wòrdu odiá. By the church. Dor di e iglesia. More than me. Mas ku e. Just trust me on this. Solamente konfia le den e kos aki. And listen. Until you have been banned from multiple countries. For di ora nan bo ta bo no tin mag di bai diferente Yes. paisnan, nan a kita bo, prohibí bo di bai diferente paisnan. When conferences and pastors have told other pastors. Mientras ku konferenshanan i pastornan a bisa otro pastornan. Do not let Andrew Fuller in your churches or your country. No laga Andrew Fuller bin den bo iglesia òf bo lugá. And guess what, church? Anto kere mi iglesia. Guess what? I love every pastor. Mi stima tur pastor. Amen. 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 Why would I have, why would I have hate in my heart? Sorry? Why? Why would I have hate in my heart? Dikon mi mes tin odio den mi kurason? Let people be people. Focus Laga, on you. laga hende ta manera nan ta, abo focus Focus on riba you. abo. If God is Focus mighty, riba abo. if God is so mighty, he will cover you. He'll protect you. Si Dios ta asina mahestoso, E lo kubrí bo i E lo protehá bo. And if you can't handle it, go and speak to your pastor or go and speak to whoever you have a problem with. I si bo no por handle, bai papia ku bo pastor i bai papia ku esun ku bo tin e problema kuné. I told you guys I was straight talking, right? Yes, but I'm not 100% satisfied with your answer. El a bisa nos ku e ta e ta papia straight, bèrdat? I ami a kontest'é ora e bèrdat, pero ami no ta 100% satisfasecho ku bo kontesta. That's okay though. I'm only human. Ta okay, e tambe ta un hende. That's it. Yes. The um the, the last question, your last question. Yes. Um what to do with children that was raised in a house with a nest, um, narcissist, narcissist father. Narcissist, narcissist father. Yes, Hey, father. Kiko They ku hasi ku yunan ku a krese den un hogar ku nan mayornan ta narcisist. Su tata tabata narcisista. Su tata tabata narcisista. Oh. They, yeah, they suffered a lot and still are suffering in their life. That things aren't going all too well with them. Also, Satan is playing a huge role in this matter. Ku kosnan no ta bayendo 100% ku nan, nan a sufri den nan kas i te ainda nan ta sufri den bida. Kosnan no ta bayendo 100% ku nan i Satanas tambe ta hungando un gran ròl den e asuntu aki. There's two answers. Well, there's 100 answers. Here's my two answers. Number one, if you have access to that child, Number 1, si abo tin akseso na e yu aki, be for them what you know they don't have. Ta pa nan loke ku bo sa ku nan no tin. Be for them in actions what you know they don't have. Ta pa nan den akshonnan loke ku bo sa ku nan no tin. Harmless as wise as serpents, wise as serpents, harmless as doves. Sabí manera serpiente, pero Before you inocente move, manera before you paloma. Move, before you move, pray. Promé ku bo hasi un moveshon, resa. Start the conversation with the adult in the house who is most receptible or Kuminsá e is most kombersashon ku e receptive. Adulto ku ta mas ku bo por aserká mas lié. Dus sea si bo por aserká e Toegankelijk. Mas lié òf e tata mas lié. But the number one answer, and this is not cliche or this is not a weak answer, this is the most powerful answer. Esaki no ta un kontesta swak, esaki ta un kontesta hopi poderoso. Pray for that family. Resa pa e famia. Pray for that family. There is power in prayer. God will move. Resa pa e famia, tin poder den orashon. The prayer of faith will heal the sick and mend the home. E orashon di esun fiel ta yuda esun ku ta malu i e hogar. But act and move with your prayer. Pero aktua i move den orashon. Amen. Amen. Now, Andrew, thank you very much. No, Andrew, masha danki. I love that you are so direct. That's why you're my brother, eh? Yes. Mi ta gusta ku bo ta asina direkto, ta p'esei mes bo ta mi ruman. I for breaking down the word of God as it is and without saying too much. Pa kibra Ah. e palabra di Dios manera e ta, pero tòg sin bisa di mas. Yes. Can you close up with the prayer? No, let me ask first, is there one someone in this room who has a question or sitting with the question, do want to ask the question? Can Tin, sorry, tin un hende aki den ku te ainda tin un pregunta, ta sintá ku un pregunta i lo kier puntr'é awor aki? Just raise your hands. Djis hisa bo man òf kisas puntra. Naomi, Naomi, Habri bo- you can open up your mic and you can speak. Bo por habri bo mic i papia. Oh, wow. Si, ami tin un pregunta. She has a Kon question. bo ta hasi? Kon bo ta hasi? Let me do it in English. How to deal in church if the church is a family? How to deal as a member of the family with people in the church who have narcissistic or gender discriminating tendencies? Kon And I'm ta talking not about a church as a local Sorry. Church, as the church, as our church. Kon bo ta deal ku iglesia ku tin tendensia di narsístiko? Kon bo ta deal ku esei? Anto I ku ku feminismo. Tendensia di diskriminashon di género. I tendensia di diskriminashon di persona, si. Yes, tendency of discrimination of persons. Okay. Now, I hope this comes across okay. Yep. The spirit, I'm gonna say I know the spirit is telling me to say this. But I may need to address this offline for a very important reason. And I want to just say this, guys, right? Kisas e mester adresá esaki offline pa un rason hopi importante. I promise you I will. You will please make it possible that we can connect offline to further Yes, this I will conversation. make that possible for you, that we can Pa connect. nan komuniká offline? Si. Yeah. But my Hermano. answer, Thank you very much. No worries. Yes. But hear my answer for online. Guys, I mean this, right? I mean this, I mean this, I mean this. The devil is busy. Mi ta meen esaki, Satanas ta druk bezig. Guys, I'm gonna say this very, very quickly. Mi ta bisa esaki. I am outside in the city of London working with high risk families and young people every day. E ta den siudat di London trahando ku famianan i hóbennan tur dia. Oh, di rísiko haltu. The Di love rísiko of many, dia. Yeah, di the love problema of nan. Many, the love of many worldwide is waxing cold. E amor di hopinan mundano ta bezig ta verwijder, ta kitando. When the church is busy in evangelism, Mientras ku iglesia ta bezig den evangelismo, when the church is busy saving souls, si bo iglesia ta bezig salbando almanan, when the church is busy trying to save the world, mientras ku iglesia ta bezig salbando iglesia, mundu, the people who are affecting us the most, e hendenan ku ta afektá nos mas tantu, they will be drowned out. Nan lo wòrdu saká. I Kòrta aki. Cannot stress my final words. I cannot stress. I'm sorry, can I repeat what you said so I'm sure Yes. that I understood? Yes. So the people that are stressing us the most in the church will be drowned out. They'll be silenced. Ok, e hendenan ku mas ta kansa nos den iglesia, I'm nan going to say lo this again. My final point. My final point. Su punto final, e ripitié un bia mas. There are so many people Tin asina tantu hende who have been trying to stop my ministry for 20 years. Ku a bin buska manera di stòp su ministerio pa 20 aña. Does it look like they've succeeded? E ta mustra ku nan tabata ta successful, No. ku nan a logra? No. No. Gamaliel said, "If you are of God, if these Gamaliel men are of God, Si bo ta di Dios, si bo ta un hòmber di Dios, there is nothing that they can do to break you." no tin nada ku nan por hasi pa kibra bo. It sounds hard. Trust me. It sounds hard. It sounds hard. Trust me on this. E ta mustra duru, kere mi, e ta mustra duru. Love those who persecute you. Stima esnan ku ta Persiguí. Persiguí. Sorry. That's what the Bible says, guys. Ta asina Beibel ta bisa. Love them who persecute you. Stima esnan ku ta persiguí bo. Try not to allow the hatred or the whatever it is. Don't try not to allow negativity to take over your being. No laga negativismo, negatividat, krese den bo persona. Take Tuma it to over. The Lord. Take it to the Lord in prayer. I Hib'é na Dios den orashon. I cannot be online Mi handling mi no por ta online handling domestics. Deal ku violensia doméstiko. Nope. Because I don't know anything. No, paso mi mes no sa nada. So my answers have to be directed Just to the word. Just just to the word. If Dus you have a mi problem with someone, follow mi the process. kontesta mester bai, mester hiba bo bèk na e palabra. Yeah. If there's a problem, follow the process. Go to your church, go to your church board, address it with the pastor, ask for a meeting, you know, take it to the board, have your voice, have your say, do it the right way. Do it the Ok, right way. no tin un problema, bai na hasiele bíblikamente. Bai na e persona, bai na bo pastor, bai na e ministerio, Yep, hasiel write an email. Write an email. And skibi write un down email your papia ku concerns. e hende. Bai seka e hende i papia ku e hende. Right? Bring it through the right channels. They'll give you your time to speak. Whether it gets resolved, that's another thing. Bai na e kanalnan korekto, nan lo duna bo tempu pa bo papia. Si But e my wòrdu thing is this. resolvé, esei ta algu otro. What if nothing gets resolved? What if nobody listens? What if Awor, they kiko pasa si niun hende no skucha, si nada no wòrdu wòrdu resolvé? What if they hate you more? Kiko ta pasa si nan odia bo mas? What if they come down harder? What do what do we do then? Kiko ta pasa ku si nan bin bira si e bira mas fuerte? Kiko bo ta hasi ora? The Bible says the name of the Lord is a strong tower. Bijbel ta bisa e nòmber di Hesus ta un toren fuerte. The righteous run in and are safe. E hustunan ta bai na dje i ta salbá. That's all I have, folks. Yeah. Um, Andrew, now you've answered my questions. Amen. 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 People are asking me when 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 he's coming again. Okay. The the next date of um uh, meeting with Pastor Andrew will be this Sunday. Um, not this one, the next Sunday, coming up Sunday. And he will break down his theme is uh, let me see. Jay, when am I in town, Jay? Um, in town, the 9th, 9th of March, um, Pastor Andrew will be at Refugio Church, na Sabbath 9 and 16 of March. Okay. 9 and 16 of March will be on um, in uh, Refugio. And tomorrow, um, the next Sunday, you will uh, be presenting husband and wife. No, husband, love your wives. This is your And second Jay, presentation. Just to Yeah. let you guys know, Mm. Ephesians 5, I am saying this, will be broken down in a way you've never heard it before. Amen. So please, please come. I, I can guarantee you that. It will shock you. will pray. I e lo um, kibra Efesionan 5 Sinku. manera ku It will niun shock you. bosnan por a tende esei. It's going to be shocking. Yes. E lo por ta hopi schokkend. Mhm. Thanks for having me. Yes. Thank you for making time for us. Thank you No for being problem. here. Tong, thank you for doing this. Thank you, Can translator. you and thanks to our translator Caroline who did her Yes, Sister best job. Caroline. Thank Top you. marks. Best job. Yes. Um, do you want to close up with a prayer for us? Sister Caroline, can you pray for us? Um, okay. Amen. Yes. Um, okay. I will do, I will do it in Papiamento if it's if it's okay with you. That's okay. Yes. That's great. Mhm. Laga nos ta reverente. Tata Santu, danki pa Andrew Fuller, Señor. Danki ku bo ta gui'é. Danki pa su ministerio, Señor. Sigui protegele, Señor. Sigui hasiel e homber mente fuerte ku e ta, Señor, pa su famia i tambe pa su ministerio. Sigui bendishon'é ku tur bo frutanan di Spiritu Santu, pa asina e por keda kompartiel pa den su iglesia i tambe pa esnan pafó. Señor, nos tambe ku a skucha, Señor, Bo ta mira den nos kurason ku nos tin hopi problemanan, Señor, ku hopi di e situashonnan aki kisas por a toka nos, Señor. Yuda nos tambe pa nos por a komprondé e manera ku nos tin ku dil ku e situashonnan, Señor. Yuda nos pa si nos tin un problema ku un hende pa nos por bai serka e hende. Si nos a hasi un hende daño, Señor, pa nos por resolvé esei. Yuda nos komo iglesia, Señor, pa ora ku hendenan bini na nos ku nan problemanan, Señor, ku nos por ta diskreto i pa yuda e hendenan ku nan problemanan, Señor. Bendishoná nos spiritualmente, bendishoná nos hogarnan, Señor. Bendishoná nos famianan, nos matrimonionan, Hesus. Laga pa por tin lugá pa bo Spiritu Santu por drenta i biba, Señor, i resolushoná tur e problemanan ku tin, Señor. Bendishoná kada mucha, Señor, ku awor aki ta kresiendo den hogarnan di famia, Señor. Yuda nan pa nan mayornan por ta un bon voorbeeld pa nan, Señor. I pordoná e mayornan kada bes ku kisas nan no tabata ta e bon voorbeeld. Tata, yuda esnan tambe ku kisas tin un mayor so, Señor. Bendishoná e mayor i p'e por hasi su bèst, Señor, den Bo santu nòmber. I pa esnan ku a krese kaba, ku a pasa den tur e traumanan, Señor, i ku awor aki ta grandi, Hesus, yuda nos paso ta Bo ta e light tower, Señor, ku nos por yega serka dje, Señor. Nos por papia serka Bo, Señor. I pa nos no keda sangra riba otronan, Señor, pa nos por heal, pa nos por rekuperá, Señor, pa nos por wòrdu saná i asina yuda otronan tambe ku mester di sanashon, Señor. I bendishoná esnan ku kisas tabata tin un famia turbulento i ku awor aki nan mes tin nan famianan, Señor, pa nan por hasi nan bèst, Señor, di konfia Bo, Hesus, i pa nan yunan no sinti e mesun doló ku nan tambe a sinti, Señor. Pa na nan tur e dolónan por stòp i solamente amor por wòrdu duná, Señor. Bendishoná kada famia, bendishoná esnan ku a trese e kosnan aki dilanti, ku a organisá e kos aki, Señor. Bendishoná su famia tambe i kuida di nan, Señor. Danki, Hesus, ta mi pidimentu i orashon den bo santu i presioso nòmber huntu ku pordonnan di nos pikánan, Señor. Amèn. Amèn, amèn. Danki rumannan pa a tabata tei. Despensá nos el a bai hopi largu, te seis or. Nos a kuminsá, nou, eigenlijk nos a kuminsá mitar di kuater. Mi ta spera ku e rumannan por a haña informashon di e parti aki interesante i Iglesia Refugio kier a bisa rumannan danki i te ku volgende zondag nos ta mira otro atrobe. Iglesia Refugio kier partisipá na tur hende ku den henter e luna di mart benidero aki nos lo bai tin un grandioso seminario intitulá Noviazgo, Matrimonio, Divorsio i Rekonsiliashon, kuminsando den e promé siman di mart ku un siman di orashon i tambe e promé sabat lo bai tin un vigilia. I mesora su tras nos lo deal ku vários temanan rondó di noviazgo, matrimonio, divorsio i rekonsiliashon sentrá den e plan di salbashon. Pues un seminario pa tur hende, asta pa esnan ku no ta kasá òf esnan ku no tin pensá ètòl pa bai kasa, tambe e temanan lo toka tur esakinan. Pues hasi bo preparashon. Pa bo por tei henter e luna di mart aki ku Refugio. I si bo ke sa mas di e seminario aki, por tuma informashon atraves di number di telefòn sero seis dos, seis nuebe sinku, kuater diesocho òf bo por app tambe. Pues reservá e luna aki kompleto pa bo tei ku Iglesia Refugio. Bini unu, bini tur.